Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Mlandu wa anthu atatu amene amaganiziridwa kuti anakhudzidwa ndikutsogolera posokoneza mdipiti galimoto za mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera unakawonekera lachitatu pa 24 January mchaka cha 2024 ku bwalo la Milandu la magistrate mu mzinda wa Blantyre. Kumeneku unavuta kwambiri popeza bwalo lonse linadzaza ndi anthu ochokera ku Ndirande amene amaperekeza abale awo ndi anzawo ochokera mu deralo. Awiri mwa anthuwa Pearson Chimimba ndi Hector Ndawala anamangidwa pa 22 January mchaka cha 2024 pamene Lucy Namba anamangidwa usiku walachiwiri pa 23 January mchaka cha 2024. Patatha mphindi makumi atatu 30 kuti mlandu uyambe kumvedwa ku bwalo la magistrate. Bwalolo linadzaza kwambiri ndi anthu ochokera ku Ndirande zomwe zinakakamiza anthu ena monga atolankhani kuti azitsata zonse zokhuza mlandu kuchokera panja pa bwalolo. Zikuonetsa kuti anthu anali okwiya ndi zimene akuti ndi zabodza zokhudzana ndi kumangidwa kwa abale awo, ndipo ku Ndirande kunatuluka khwimbi la anthu ambiri pofuna kuonetsa umodzi kwa anthu omangidwawa. Mlandu utayamba kumvedwa mu bwalolo ozenga milandu ku chigawo chakumwera chakumadzulo Adamiano Kaputa anauza bwaloli kunena kuti apolisi a dziko lino akumana ndi zovuta zambiri komanso zikhomo kuti amange anthu ena kamba kakuti ku Ndirandeku kwavuta kwambiri ndipo apolisiwa sangapiteko kukagwira ntchito yawo. Apo aya akapita kumeneku ndiye kuti akamenyedwa. Iyeyo anati pali anthu ena ambiri amene akukhudzidwa ndi mlandu kuti anagenda nawo mdipiti wa President Chakwera, koma kafukufuku wawo ngati mbali ya BOMA wakhala kukumana ndi mikwingwirima yambiri kamba kakuti apolisi a dziko linowa akapita ku Ndirande kuti akamange anthuwa, anthu okhala m'derali sakuwalola kuti zimenezi zichitike. Wozenga mlanduyo anawonjezanso kunena kuti monga magistrate akudziwanso bwino lomwe kuti anthu aku Ndirande ndi ovuta kwambiri, kuti iyeyu akanikanso kugwira galimoto limene Chimimba ankayendetsa pa tsikulo chifukwa chakuti anthuwa sakulola kuti izi zichitike. Kenako magistrate amene akumva mlandu Godfrey Balaka anawerenga milandu itatu imene akuti anthuwa amaganiziridwa, ndipo milandu iyi monga kuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu amene akuyenda pa msewu, kunyozera mdipiti wa mtsogoleri wa dziko lino, komanso kukanika kuyima pamene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akudusa mu msewu, zimene zinayika pachiswe moyo wa President Chakwera. Apo ozenga mlandu uja akapatuka anapempha magistrate kunena kuti asungebe anthuwa mu chitokosi cha apolisi ndi cholinga chakuti mbali ya BOMA ipitirire ndi kafukufuku wawo mosavuta. Komatu amene amayimira anthuwa pa milandu Alexis Kamangira komanso Chance Gondwe anapempha bwalolo kunena kuti liwatulutse anthu pa belo popeza ndi nzika za dziko lino zomwe zili ndi nyumba zawo kuno ku Malawi ndipo sangathe kusokoneza kafukufuku wa mbali ya polisi, komanso milandu yawoyi ndi yaying'ono. Pangani yakuti apolisi akukanika kumanganso anthu ena, malo yawo anati palibe umboni umene kuonetsa kuti mbali ya BOMAyi ikumana ndi mavuto. Koma ozenga milandu uja anayankhapo kuuza bwaloli kunena kuti mlandu umene anthu aja anapalamula popeza kupereka chiopsezo pa mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino, mapeto ake ndi kukhala ku ndende moyo wake wonse. Pamene kunyozera malamulo amati munthu akakhale ku ndende kwa zaka 14. Iyeyo anatinso ngati anthu anakanika kulemekeza mtsogoleri wa dziko lino zitheka bwanji kulemekeza malamulo a belo yawo. Kotero iyeyo anapempha bwaloli kunena kuti anthuwa akhalebe ku ndende kwa masiku ena asanu ndi awiri owonjezera. Pamapeto pake magistrate Godfrey Balaka anagamula kuti bwalolo likuyenera kukumananso lachisanu pa 26 January mchaka cha 2024 kuti pempho lawo la belo lizayankhidwe. Pamene izi zinali chonchi ndipo
Anthu Akundilande amakonzeka kukamvera mlandu wachisanu usiku wa lachinayi pa 25 January mu chaka cha 2024. Mkulu woyimira boma Milandu mdziko muno, Director of Public Prosecution DPP Masauko Chankakala, malingana ndi mphamvu zawo analengeza kunena kuti boma lathetsa milandu yonse ya anthu akundilandewa. Iwo anati anapanga chiganizochi pogwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo poona kuti kupitiriza nkhani sikupindulira nsanamira za chilungamo za dziko lino, ngakhale kuti mlandu unali wopsa kwambiri. Mmene zililimu ndiye kuti a Pearson Chimimba, a Hector Ndawala komanso a Lucy Namba atulutsidwa ku chitokosi cha polisi poti anthuwa alibenso mlandu wina uliwonse. Chiganizochi chadabwitsa anthu ambiri mdziko muno potengera ndi mmene mbali ya boma inazitengera zinthuzi. Malingana ndi mauthenga amene akhala akuyenda pa masamba a mchezo a Facebook komanso WhatsApp akuonesa kuti anthu okhala ku Ndirande anakonzeka kupita mwachinamtindi ku bwalo la milanduli, komwe amati ngati abale awo sakatulutsidwa anthuwa akayambisa zionetsero zokwiya. Mauthengawa akuonesanso kuti anthuwa amati ngati sakatulutsidwa anthuwa, iwo okha akawatenga anthuwa ku bwalolo nkupita nawo kwawo. Ena mpakana anapanga ma t-shirt olemba Friends of Ndirande amene amati avalidwa ku bwalo la milanduko. Poyankhula ndi mkulu wina wochoka ku Ndirande amene anakana kuzitchula dzina, anati ngati chipani cha Malawi Congress Party MCP chaputa munthu wa ku Ndirande mmodzi ndiye kuti aputa onse kupitira ku bwaloko kukaterera, ndipo akuboma alakalaka anakakhala wosawamanga anthuwa. Munthuyu anafunsafunso lakuti kodi a President Chakwera amafuna maliro atafika kale mu msewu apatuke kuti iwowa adutse. Kodi iwowa Chakwerawa salemekeza maliro kamba kakuti ndi mtsogoleri wa dziko lino? Zina zimene zikuonesanso kuti anthu ambiri kumenewu anakonzekera kukapanga zionetsero ku bwaloli ndi zakuti anthu ena kudandaula kuti boma la dziko lino lathetsa mlandu iwo zokonzekera zonse atazichita kale. Kuyankhula kwa anthu ena kudzera pa Facebook kukuonesanso kuti anthuwa anakonzeka kukapanga chilichonse kuti boma la MCP lidziwe kuti alakwitsa kumanga anthu ochokera ku Ndirande pa milandu yopanda pake. Akasiku oyamba kuti boma la dziko lino kudzera ku ofisi ya mkulu woyimira boma pa milandu athetse mlandu kamba kakuvuta kwa anthu mdziko muno. Muchaka chatha Masauko Chankakala omwewa anathetsanso mlandu umene boma limazenga Amartha Chizuma pa nkhani zakuti anaphwanya malambirano awo ngati mkulu wa nthambi yothana ndi katangale mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB, pamene amaulula mmene amagwirira ntchito ku ofisi kwawo ndi munthu wina. Pa nthawiyo anthu mdziko muno anali okwiya kwambiri, ndipo mlandu unathetsedwa pofuna kuzizilitsa mitima ya anthu mdziko muno. Izi ndi chimodzimodzi ndi mmene zachitikira za mlandu wa ku Ndirandewu, pokupeza akubomawa adziwa kuti akapanda kuthetsa mlandu ku bwalo la milanduku zachitika zoopsa. Poopa zimenezi basi anguthetsa mlandu. Adia le ndi kimbrani. TNPK. Mbega muduka nukana. Ya wao bomba konze. Matba hiyo. Ndio wile wani hapo. Wile wani. Wena dona. Wani ngane zinazo. Bomba bomba malikandi bwe. Ndara. TNPK. Ya hapo nakushika hapo mashukuru ndio. Nakushika makomboka hapa jamani. Pagi ni wewe meza kuwa. Balisha bwana. Balisha. Okay, ni mmoja. Pia wapanga. Asimama mtu. Ndio mbe.